Je ne voyais que toi. Je n'ai vu que toi jusqu'au dernier jour. Je n'ai rien vu d'autre, ce premier jour de printemps, ce dimanche empli de spectacles et de jardins au soleil où tu m'enlaçais de tes pieds et ton affection. J'écoutais, ému, notre amie conteuse, qui nous rendait grâce pour la beauté et la tendresse émanant de notre amour. 2 années et demie, sans jamais toucher terre, à s'aimer de plus en plus haut. Si l'amour rend aveugle, tu m'as ouvert les yeux dès le lundi, et tu m'as subitement anéanti, pour me plonger dans un gouffre plus profond que l'enfer. Je ne voyais plus qu'un rideau de larmes sur lequel mes pensées projetaient ton image floue et chancelante, comme le monde m'entourant dorénavant. La pesanteur de l'air devenu plomb glaçant et comprimant mon corps entier, je demeurais prostré et tremblant. La pression exercée sur la poitrine me coupait le souffle. Je suffoquais, animé par les soubresauts irréguliers et soudains de ma respiration. Je finis par m'évanouir sur le sol en tentant de me relever. Au réveil, ma tête en feu gisait dans une mare gelée de sueur et mon corps de pierre semblait soudé au sol par le froid. S'ensuivit 3 jours de crises d'angoisse ininterrompues où je m'efforçais sans succès de contrôler ma respiration. 4 jours de cauchemars sans dormir, ma tête explosant dans l'étau des souvenirs. 5 jours sans manger, l'estomac noué et trop plein de douleur, la main inepte, échappant successivement mes bols à thé. Je te décris ma souffrance, non pas pour te culpabiliser, mais puisque tu m'as écrit, en bourreau compatissant, vouloir la partager. Je ne peux t'écrire que ces mots, sans pouvoir t'offrir une parcelle de sa réalité charnelle, car cette souffrance est uniquement mienne, plongeant ses racines au plus profond de mon être. Sa violence a déchiré le voile de mon amour, faisant apparaître une souffrance plus grande encore et présente dès les prémices de notre histoire. La peur que tu me trompes et me quittes. Lorsque pour la première fois, nos mains et bras se sont frôlés puis caressés, tu m'avouas avoir déjà un amant nommé S du côté de Nancy. Le lendemain, l'affaire fut réglée d'un simple coup de fil. Et nous nous abandonnions à notre irrésistible amour. J'appris que cet amant était le suivant de A, remplaçant de L, ton compagnon de longue date, père de tes enfants. Tu m'appris que lors de ta vie conjugale, tu étais fréquemment tombée amoureuse d'autres hommes, sans jamais avoir réellement trompé. Je jouissais de ta douce voix en buvant les mots, me livrant ton passé, sans douter de ta sincérité. Avec notre première chanson, composée à 4 mains, « Allons ma belle nous promener », nous avions posé les bases de notre bel amour, et je te priais de ne plus courir les bois, car tous les garçons étaient aux abois. Une première fois, tu m'as confié être attiré par un ancien amant, O, résidant à Besançon. Puis, après des jours de réflexion, tu t'es abstenu de poursuivre cette relation ambiguë. Une seconde fois, tu as laissé P, le violoncelliste, te courtiser pendant les 2 mois suivant sa déclaration d'amour lors d'une scène ouverte, pour qu'enfin tu lui avoues ton amour pour moi. Une 3e fois, tu as fréquenté durant des mois ton voisin maraîcher, E, en me confiant ton attirance pour ce nouveau prétendant. Les semaines écoulées, tu finis par me quitter d'un coup de fil assassin. Tu dis ne m'avoir trompé que par des baisers. J'en doute, mais cela n'a plus d'importance.
entretenir une relation amoureuse avec un autre, embrasser et caresser, demeure à mon sens contredire l'idéal d'un amour fidèle et serein. En empilant implacablement ces faits, je constate que Cupidon a visé mes yeux, et qu'à l'évidence, tes sentiments changeants ont alimenté ma peur insidieuse de te perdre. Sans pouvoir me l'avouer consciemment, j'ai noyé cette souffrance dans de l'alcool de plus en plus abondant, à mesure que ton amour se tarissait, puis me trahissait. Je savourais l'illusion d'un amour tendre et complet, d'une union magique et créative. Je m'en serais contenté indéfiniment, sans jamais vouloir percer cette bulle. Tu l'as fait. Je n'ai plus la crainte de te perdre, puisque tu es parti, et la disparition de cette souffrance m'apaise incommensurablement. Mais je ne t'en remercie pas. Aujourd'hui, je conserve celle de t'avoir perdu, soignant ses séquelles avec de la tendresse et de l'amitié. Grain après grain, je désensable laborieusement mon cœur pour qu'il puisse à nouveau découvrir le jour. Tu as un nouvel amour. Alors, il te reste à trouver de nouveaux prétendants pour que tu puisses, sans poser le pied, passer d'un homme à un autre, ou simplement profiter de leur attirance. D'une case à l'autre, tu ricoches entre le ciel et la terre d'une marraine, soumise aux émotions de l'instant et à tes rêves nocturnes. Ta liberté pathologique est belle, mais je ne puis te la pardonner. Je ne te souhaite rien.